ባህላዊ ክዳውንቲ ክዳን ሓበሻ፣ ሽፎን፣ ናይ ኣኽሱም ፈትል፣ ዙርያ፣ ንደቂ ተባዕትዮን ንደቂ ኣንስትዮን ብዝደለኹምዎ ዓይነት ናብ ዘለኹምዎ ቦታ ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና። ከምኡ እውን ባህላዊ ኣቑሑ ከም ስፈ፣ ማሕዘል፣ ኮታስ ንስኻትኩም ኣብ ቀረባ ክትረኽብዎ ዘይትኽእሉ ነገር ክንሰደልኩም ንኽእል ኢና። በዚ ታሕቲ ዘሎ ስልኪ ቁጽሪ ደውሉልና። ሰናይ ምክትታል። ሰላም፣ ከመይ ቀኒኹም ፍትዋት ተኸታተልቲ ጭራ እንግሊሽ ምስ ብርሃን? ያ፣ ሎማዓንቲ መሊስና ብሓደ ኣለና። ኦኬ፣ ያ፣ ናይ ሎማዓንቲ ክላስና ኸዓ is gonna be how to order in a cafe, in a restaurant፣ ብቻ in a hotel፣ ኣብ ሆቴል ክኸውን ይኽእል፣ ኣብ ሬስቶራንት ክኸውን ይኽእል፣ ኣብ ካፌ ክኸውን ይኽእል፣ ከመይ ጌርና ንእዝዝ ዝብል እዩ ክኸውን። So let's stay together። ኖት ምሓዝ ከይትርስዑ። ኦኬ፣ ኖት ምሓዝ is the most important thing፣ ከምቲ ኩሉ ሻዕ ዝብሎ። በተለይ ኣብ ትምህርቲ ማለት ለውጢ ክተምጽኡ ሪሊ እንድሕር ደኣ ትደልዩ ኮንኩም፣ ምልክቱ እንታይ እዩ? ኖት ምሓዝ። Yeah, so let's go to the lesson. How to order ማለት ከመይ ከም ንእዝዝ ወይ ከዓ ከመይ ከም ዝእዘዝ ማለት እዩ። ኦርደር ማለት ትእዛዝ ወይ ከዓ ምእዛዝ ማለት እዩ። ምእዛዝ ማለት ነጊርካ እዝዝ ኢልካ ኦርደር ምግባር። Okay, I hope you got it. እሺ፣ in a cafe, in a restaurant፣ ኣብ ኤኒ ቦታ ብቻ ግን ክንእዝዝ ከመይ ጌርና ንእዝዝ፣ ምግቢ፣ መስተ or something. Yeah, I would like to have a glass of water. Okay, እዚ I would like to have a glass of water ኢልኩም ከይተንብቡ። Okay, we just say I'd like, I'd like, I would ከይኮነ I'd like to have a glass of water። እንድሕር ደኣ ማይ ደሊና ኮይና ንኣብነት I'd like፣ ዌይተር መጺኡ ወይ ከዓ እዛ ዌይትረስ መጺኣ ከስተኣናግዱና፣ then we can say, "Are you ready to order something?" እንድሕር ኢሎምና we can say, "Yeah, I'm ready. I would like to have a glass of water." ሓደ ብርጭቆ ማይ ክእዝዝ ይደሊ ወይ ከዓ ኣምጽእለይ ማለት እዩ። Yeah, I would like to have a macchiato. I would like to have a cappuccino. I would like to have a cup of tea ክንብል ንኽእል። Okay, so I would like to have ማለት በቃ እዚ ክመጸለይ ይደሊ ማለት እዩ። Okay, can you please give me the menu? Can you please give me the menu? ፕሊስ እንታይ ክገብር ኣትዮ እዚ፣ like, you know, ፖላይት ንምዃን እዩ። ሕዚ like ንኣብነት can you please give me the menu እንድሕር ኢልናያ ወይ እንድሕር ኢልናዮ ነዚ ዌይተር፣ ነዛ ዌይተር ወይ ከዓ ነዛ ዌይተርስ ወይ ከዓ ነዚ ዌይተር ማለት እዩ። ያ፣ ፕሊስ ክንብል ከለና፣ you know, when we become more polite, they become ዝበኣሰ ከዓ ንሳቶም more polite ይኾኑልና ማለት እዩ። Okay, so please ኣብዚ just it's for a polite end of communication. Okay, ስለዚ can you please give me the menu? እቲ ሜኑ ክትህበኒ ትኽእል ዶ? በጃኻ እቲ ሜኑ ተምጽአለይ ትኽእል ዶ? በጃኺ እቲ ሜኑ ክተምጽአለይ ትኽእል ዶ? Okay, can I get the menu? Can I get the menu? እዚ ሜኑ ተምጽአለይ ትኽእል ዶ ማለት እዩ። Okay, yeah, I will have the pizza. Okay, ርኢና ርኢና። So እንታይ እንታይ ጽቡቕ ትብልዮ ምግቢ ናይ እዚ ገዛ? Burger, pizza and something እንድሕር ኢላ፣ okay, I will have the pizza. እቲ ፒዛ ይኾነለይ። Okay, that's all, thank you. እንታይ ተተባሂልና ኢና that's all, thank you ክንብል ንኽእል? Okay, ኾነ ካሊእ ኸ እንታይ ክትእዝዙ ትደልዩ or something እንድሕር ተባሂልና፣ no, that's all, thank you. Okay, በቃ ኣዚዘ ወዲኤ ኣለኹ፣ እሱ ጥራሕ እየ ዝደሊ፣ ስለዚ የቐንየለይ። Okay, yeah, ሓደ ሓደ ግዜ ዌይተር ኣስተኣናገድቲ ካብዚ ንሕና ፕላን ዝገበርናዮ ወይ you know ካብቲ ስኬጁል ናወፃ እንታይ ክንእዝዝ ገለ እናበሉ ብትሕትና ክሽውዱና ይምክሩ እዮም። እዚ ኸኣ ኣሎ ናይዚ ገዛ ፐርፌክት ምግቢ፣ እዚ ኸኣ ኣሎ እናበሉ። So yeah, I want a table for two ወይ ከዓ I want a table of two. እዚ ኸኣ like ኣቲና እንታይ ክእዘዝ ወይ what can I help you ኢሉ እዚ ዘስተኣናግድ ሰብ ክመጽእ ይኽእል። Then ገና ቴብል ኣይሓዝናን ዘለና። So I want a table of two. I want a table for two. If you want a table of five, we can say I want a table of five. ናይ ሓሙሽተ ሰብ ዝሕዝ ጠረጴዛ ደልየ፣ ናይ ክልተ ሰብ ጠረጴዛ ደልየ ማለት እዩ። So ከምዚ ጌርና ከዓ ዝደለናዮ ቦታ፣ I mean, like the table ክንነግር ንኽእል። Okay, can I get a cup of milk? Can I get a cup of milk? እንታይ ማለት እዩ እዚ? ሓደ ካፕ፣ ሓደ ብርጭቆ፣ ያ፣ ሓደ ብርጭቆ ጸባ ክተምጽእለይ ትኽእል ዶ? ወይ ክመጸኒ ይኽእል ዶ? Just we can order this way, okay? By the way, ንቲ ንሚልክ or something ከምዚ ኢና ንጥቀም። Just for the hot drinks፣ ንትኩስ ነገራት we just use can I get a cup of milk? Cup of tea. Cup of, yeah. Okay. Could we have a menu, please? እዚ ከዓ ብግሩፕ ኮይንና ኦርደር ክንገብር ከለና እዚ ክንጥቀም ንኽእል። Could we have a menu, please? ሜኑ ክተምፅእልና ትኽእል ዶ? Okay. Could I have a coffee? Could I have a coffee? Yeah, ኮፊ ቡና ክተምፅእለይ ትኽእል ዶ? Okay. Can I have the bill, please? እዚ ከዓ when we are done, like ተመጊብና ድዩ ሰቲና ድዩ ወዲእና ኣለና። So ሒሳብ ንክንከፍል እንድሕር ደሊና could I have the bill, please? ወይ ከዓ can I have the bill, please ክንብል ንኽእል ማለት እዩ። Okay, እቲ ቢል ክተምፅእለይ ትኽእል ዶ? እቲ ቢል ክተምፅኣለይ ትኽእል ዶ ማለት እዩ። Okay. Do you accept credit cards? Do you accept credit cards? ክሬዲት ካርድ ኸ ትቕበሉ ዲኹም? Or ተዘይኮይኑ ብካሽ ንምኽፋል ማለት እዩ። Yeah. Okay, ሕዚ ከዓ ብኮንቨርሴሽን ወይ ከዓ ብቃለ ምልልስ ብሓደ ኣብነት ጌርና ንረእዮ። Okay, it will be easy for you. Okay. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Okay, እዚ እቲ ዌተር ማለት እዩ። ኣቲና ንኣብነት ናብቲ ገዛ just we are looking for something. So መፂኡ good afternoon, sir, or good afternoon, madam, or something. So welcome to, ንኣብነት welcome to እንታይ ንበሎ? ዝኾነ X ዝበሃል ካፌ ኣሎ። Okay, welcome to X Cafe. ናብዚ ካፌ እዚ እንኳዕ ብደሓን መጻኹም። Okay, can I help you ክብለና ይኽእል። እንታይ ክሕግዘኩም ንምባል እዩ። Okay, can I help you? What can I help you? Okay, can I have a table for three? Can I have a table for three? ንሰለስተ ሰባት ዝኣክል ጠረጴዛ ተዳልወለይ ትኽእል ዶ? ወይ ከዓ can we have እውን ክንጥቀም ንኽእል። Okay, እንድሕር ደኣ ሰለስቴና ብሓደ ሃሊና or ክልተ እንድሕር ኮይንና or something፣ ብቻ ኣነ በይነይ እንድሕር ዘይኮይነ ማለት እዩ። ስለዚ can we have a table for three? ንሰለስተ ዝኣክል፣ ንሰለስተ ሰባት ዝኸውን ጠረጴዛ ይህሉ ዶ ይኸውን ወይ ተዳልወልና ትኽእል? Okay, are you ready? Okay, so ሂብና already ኮፍ ኢልና ኣለና። Then ከስተኣናግደና ወይ ክሰምዓና መፅዩ። Okay, are you ready to order now? Are you ready to order now? ሕዚ ኣብዚ now ክነእትወሉ ንኽእል፣ ክተርፍ ይኸውን ይኽእል። It's okay, okay. So are you ready to order ወይ ከዓ are you ready to order now? Okay, ሕዚ ክትእዝዙ ተዳሊኹም እንዲኹም ወይ are you ready? Yeah. Yes, we are. እንድሕር ዘይኮይንና no, we are not ready. We will let you know when we are ready ክንብል ንኽእል። We will let you know. We will let you, sorry, we will let you know when we are ready. Okay, እዚ እውን ክንብል ንኽእል። እንድሕር ደኣ ሬዲ ዘይኮና፣ እንድሕር ዘይተዳለና ኮይና ንምእዛዝ፣ ጽናሕ ወይ ድሓር ተመለስ ንምባል፣ ሬዲ ምስ ኮና ክንነግረካ ኢና። We will let you know when we are ready. Okay? Yeah, እንድሕር ደኣ ሬዲ ኮይና ግን yes, we are ready. Can we have a lasagna? ወይ ከዓ ኣብቲ ሜኑ እንድሕር ርኢና the lasagna ክንብል ንኽእል። Which one is better? ማለት ካብቲ ምግብኹም ኣየናይ እቲ ዝሓሸ ትብሎ? ላዛኛ፣ ፒዛ or something ኢሉ እዚ ጽቡቕ ምግብታትና እዩ ክብለና ይኽእል። So can we have the lasagna ክንብል ንኽእል። Okay? Yes, we are. Yes, we are. Yes, we are ready ማለት እዩ። Are you ready እንድሕር ተባሂሉ yes, we are እንድሕር ኢልና እንታይ ማለት እዩ? Yes, we are ready ማለት እዩ። Okay? Ready ዝብል ቃል ካንስል ጌርና ወይ ገዲፍና ክንምልስ ንኽእል ኢና። Okay. ንኣብነት are you student? Yes, I am ተይለ እንታይ ማለት እዩ? እወ፣ I am student ማለት እዩ። Okay? Yeah. Would you like anything to drink? Would you like anything to drink ማለት ዝብላዕ ኣዚዝና ኣለና። So would you like anything to drink? ዝስተ ነገር ከ anything, what do you want? Okay? Yeah, ስለዚ ዝስተ ነገር ከ እንታይ ትደልዩ? Three glass of water. Three glass of water. ሰለስተ ብርጭቆ ማይ ወይ ከዓ three glass of wine ክንብል ንኽእል እንድሕር ደኣ ዋይን ደሊና። Okay, whatever we want ከምዚ ጌርና ክንእዝዝ ንኽእል ማለት እዩ። Then በሊዕና ጽቡቕ፣ ካብኡ dessert ኸ ትደልዩ ዶ ኮይና እንድሕር መፅዩ፣ like after the meal they can come in, would you like to see the dessert menu? ናይ dessert menu ኸ ክትርእይዎ ትደልዩ ዶ? So dessert ክተሻይጥ ማለት እዩ። So if we want, yes, I wanna see ኢልና ክንሪኦ ንኽእል። So ተዘይደሊና ከዓ no thanks ኢልና ክንዓፅዎ ንኽእል። So can I get the menu? Sorry, can we get the bill ክንብሎ ንኽእል እንድሕር ደኣ dessert ዘይንደሊ ኮይና። So ወዲእና ኣለና ምግብና ማለት እዩ። Can we get the bill ወይ can I get the bill ክንብል ንኽእል። So yeah, ናይ ሎማዓንቲ ክላስና እዚ ይመስል ነይሩ ጋይስ። ቀጻሊ ብኻልእ ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ I am really gonna miss you so much። ተፈቲኹሞ ላይክ፣ ሰብስክራይብ፣ ሼር ምግባር ከይትርስዑ። ሓሳባትኩም ኩሉ ኣብ ኮመንት ሴክሽን ጸሓፉለይ። See you on the next video. Bye. ኦንላይን ፕራይቬት ክላስ እንትደልዩ ሰባት በዚ ትርእይዎ ዘለኹም ስልኪ ክትድውሉ ትኽእሉ ኢኹም። ብዋትስኣፕ፣ ብኢሞ ወይ ከዓ ቴሌግራም ኮንታክት ግበሩኒ።